Nyob zoo, hnub no kuv los qhia kuv qhov vib thi ua cov qe ncuav hau ntawm no. Cov qe ncuav ntawm no nws ua yooj yooj yim xwb, nws ua tsis nyuaj na yom. Ua yooj yim xwb tab sis nws kuj qab thiab nws muag muag tas zog li os. Cov qe ncuav ntawm no yog koj xav ua rau ib lub ngas los yog ib lub qws pas los yog tias ib pluag mov noj na yom, koj yeej ua tau na yom, nws ua tsis nyuaj thiab nws ua yooj yim thiab nws kuj qab thiab na yom. Ces cov khoom uas kuv los siv ua ces muaj li no na. Kuv siv hmoov nplej nplaum nkaus xwb yom, cov qe ncuav no ces kuv siv hmoov nplej nplaum xwb, nrog rau ib qho suab thaj, yog muab yaj es yuav muab tso rau hauv lub plawv, thiab ib co hmoov maj phaub na yom. Hmoov maj phaub qhuav, peb nyob rau teb chaws no ces peb tsis muaj cov maj phaub nyoos ces peb siv maj phaub qhuav xwb, thiab nrog rau no ib co noob tauv pauv daj, yuav muab tuav kom mos mos yuav muab tso rau hauv lub plawv thiab. Thiab ib qho suab thaj yog yuav muab coj los tso rau hauv cov hmoov. Ces cov no qe ncuav no ces kuv siv hmoov nplej nplaum nkaus xwb yom, hmoov nplej nplaum ces koj siv ntau siv tsawg los nyob ntawm koj ua xwb na, tsis tos nrog dab tsi li os. Thiab siv ib qho suab thaj los rau thiab tab sis kuv tsis nco qab muab thaij lawm no ces kuv yuav siv dej coj los tos na yom, tos nrog dej xwb. Ces koj maj mam hliv dej maj mam do li no, maj mam zuaj li koj zuaj cov qe ncuav kib xwb na yom, tab sis tsis no muaj ntau yam tos npaum li ntawd, tsuas yog siv hmoov nplej nplaum nkaus nkaus xwb. Ces koj maj mam hliv dej maj mam zuaj li no kom coos kuaj hais tias thaum nws zoo na yom. Thaum uas koj zuaj li no koj txhob cia kom nws nkos dhau los yog tias ntub dej dhau thiab ho txhob ua kom qhuav dhau thiab yom. Ua kom tab tom koj pom tau hais tias tab tom tias koj zoo puab xwb, txhob ua ntub dhau thiab na. Thiaj li thaum uas koj puab tau koj yuav muab nws hau nws thiaj li tsis nkos nkos na yom. Ces thaum koj pom tau hais tias koj puab tau zoo zoo thiab koj zuaj tau zoo nws tsis nplaum koj txhais tes li no lawm ces tau lawm na yom. Ces kuv cov no kuv yuav muab nws qee ua ob qho, kuv yuav ua ib xim ntsuab thiab ib xim dawb na yom. Lub xim no ces nyob ntawm koj nyiam xwb, koj yuav ua xim liab xim ntsuab xim dawb xwb los nyob ntawm koj na. Thaum uas koj muab cov xim hliv rau hauv tag ces koj yuav tau rov qab muab nws zuaj kom zoo zoo na yom, kom cov xim no nws nkag rau hauv koj cov hmoov no zoo zoo tas zog li no. Thaum uas koj muab coj mus hau nws thiaj li zoo nkauj na yom. Koj yuav tsum zuaj kom zoo zoo kom cov xim no nws nkag tag nrho rau hauv cov koj qhov peeb los yog koj qhov hmoov no na yom, es thaum koj coj mus hau nws thiaj li zoo nkauj os. Thaum uas kuv zuaj tau tag zoo zoo li no ces kuv yuav muab ib daim ntawv li no coj los qhwv cia. Qhwv no cia zoo zoo li no ces kuv yuav mus muab cov suab thaj coj mus kib kom yaj na. Ces cov suab thaj no ua ntej koj yuav kib koj muab nws tsoo li no kom nws tawg kom nws txhob loj loj na yom, es koj thiaj li tsis laib kib ntev ntev na. Cov suab thaj no yog nyob rau Fab Kis teb ces koj mus yuav tas lab Suav muaj kawg os. Ces koj kib li no kib kib maj mam tso suav taws xwb yom, rau qhov tias nws yog suab thaj ces koj maj mam yoog suav taws xwb, txhob tso suav taws loj loj, yog tias koj tso suav taws loj ces ib ntsais muag kiag xwb ces nws kub hnyiab ces nws yuav tsis qab na yom, nws yuav ib iab os. Ces koj maj mam kib kom tsoom kuaj hais tias thaum nws yaj zoo zoo li no, yaj zoo li no lawm ces koj mam li muab cov hmoov maj phaub coj los mus hliv rau na yom. Cov hmoov maj phaub qhuav, yog hais tias nej nyob rau cov teb chaws no muaj cov maj phaub nyoos na yom, ces nej siv cov maj phaub nyoos coj los kaus ua mas haj yam tsw qab thiab haj yam qab raug na yom. Tab sis peb nyob rau teb chaws no ces muaj maj phaub tab sis yog cov maj phaub uas lawv xa tuaj xwb na yom, ces twb ntev ntev lawm ces nws tawv tawv na yom, ces nws tsis tshua qab, ces kuv thiaj li siv no cov hmoov no xwb. Ces thaum uas koj muab cov hmoov maj phaub hliv rau hauv ces koj muab nws do zoo zoo li no kom nws sib nkag kom tag. Ces koj tos li ib nyuag pliag me ntsis xwb ces koj muab suav taws tua na yom, ces koj muab ib qho dej li no txhab rau, es thaum nws txias los nws cov no suab thaj no thiaj tsis rov qab khov na yom. Yog koj tsis rau ib qho dej me me li no, koj rau kom nws ib nyuag nyeem tsawv yom, nyeem tsawv li no nws thiaj tsis rov qab khov. Yog koj tsis rau ces ib pliag thaum txias ces cov suab thaj no rov qab khov tag na yom. Ces tau lawm na, tau li no cia, ces kuv ho yuav mus muab cov noob tauv pauv daj tos na yom. Cov noob tauv pauv daj ces kuv yuav muab nws tuav kom mos mos, cov no ces kuv twb cub tau lawm. Kuv yuav muab nws tuav kom mos mos, qhov no mas tsuas yog kuv xav ua no ob yam xwb yom. Yog koj tsis xav ua li no, koj xav ua ib yam xwb los nyob ntawm koj na yom. Cov no ces koj xav ntsaws dab tsi rau hauv los koj yeej ntsaws tau, koj ntsaws tau qos liab, ntsaws tau txhua yam li koj nyiam na yom. No ces kuv tsuas yog xav ua ob yam ces kuv ua ob yam xwb. Ho yog tias koj xav ua ib yam no maj phaub kaus nrog piam thaj xwb los koj ua li ntawd xwb na yom, koj xav ua noob taum xwb los ua noob taum xwb. Ces cov noob taum pauv daj no ces koj tso me ntsis no suab thaj me me rau kom qab zib thiab tso ib qho ntsev me me rau na yom, txhob tso kom qab ntsev thiab, tsuas yog tso tias kom muaj ntsev nyob rau hauv xwb na yom. Thaum uas koj tso tag ces koj mam li muab ib qho dej me me coj los mus hliv rau kom tias nws nyeem nyuag nyeem zog es koj puab tau ib lub ib lub na yom, txhob hliv ntau ntau thiab os. li me me xwb kom tias koj puab tau no ces tau na yom. Ces kuv yuav muab coj los puab ua tej lub me nyuam qe qaum li no cia ua ntej. Ces koj puab loj puab me los nyob ntawm koj nyiam xwb yom no ces kuv ua ib tej lub me me li no cia. Ces thaum uas kuv puab tau tag li no ces kuv mam muab ib qho cov uas moov dawb dawb uas kuv twb tov tau no na yom, muab coj los nyem li no ua ib lub me nyuam qe qaum tag li no ces koj mam li muab zuaj zoo zoo li no tag ces koj muab ib lub qe qaum daj daj no coj los ntsaws rau hauv lub plawv na yom. Koj coj los tso ncaj ncaj rau hauv lub plawv tag ces koj mam li muab daim uas dawb dawb no qhwv rov qab li no. Thaum uas koj qhwv li no koj maj mam qhwv na yom, qhwv kom tau ceev ceev thiab qhwv kom tau zoo zoo tag ces koj mam li muab nws dov kom nws kheej kheej tas zog na. Thaum uas koj dov tau tias nws kheej kheej li no ces koj cia li muab nws tso cia xwb na yom. Ces koj mam li ua ib zaug puab li no kom tag nrho ces ib pliag thaum koj puab tag ces koj mam li ua ib zaug coj mus hau na yom. No ces kuv ua ib co rau no noob tauv pauv daj ho ib co ces rau piam thaj xyaw nrog cov maj phaub kaus na yom. Ces thaum uas koj puab tau zoo zoo li no ces koj mam li muab ib qho piam thaj daus tso rau hauv na yom, cov suab thaj no kib nrog rau cov maj phaub qhuav na yom, cov no mas tsw tsw qab thiab qab qab zib heev na yom. Koj mam li tso thaum no, cov no ces koj tso ib qho me me xwb yom. Koj tso ib qho me me rau hauv lub plawv ces koj mam li rov qab muab nws qhwv zoo zoo. Ces koj mam li maj mam puab li no kom tag nrho koj cov hmoov no na yom. Coom koj puab li no kom coom koj hais tias tag koj cov uas no tag no ces koj ua ib zaug puab tag nrho ces koj mam li mus rau lauj kaub ces koj mam muab hau xwb na yom. No ces kuv twb puab tau tag nrho kuv cov na yom. Thaum uas koj puab tau tag li no ces koj muab ib lub phaj li no es muab cov hmoov kuaj maj phaub qhuav, cov hmoov maj phaub qhuav no na yom, coj los hliv rau lub phaj no cia ua ntej li no es thaum uas koj muab koj cov qe ncuav no coj mus hau rau hauv ces thaum ib pliag siav ces koj yuav muab nws daus coj los do rau cov maj phaub kaus no na. Tag lawm ces koj mus rau ib lauj kaub dej npau npau li no ces koj thaum nws npau npau ces koj muab cov qe ncuav no coj mus hau rau hauv xwb na. Koj muab tso rau hauv tag ces koj muab nws do na yom. Koj muab nws do me ntsis thiab tsis do tas li thiab os. Do li no ces koj yuav pom tau hais tias thaum no nws pib npau ces nws pib ntab tuaj na. Ces koj hau li no, hau li ntev kawg ces 10 nas this xwb na yom, xya yim nas this mus has 10 nas this xwb ces yeej siav heev lawm na. Thaum uas nws siav lawm koj saib hais tias thaum nws siav ces nws yuav zoo li no na yom, koj yuav pom tau hais tias nws ci ci thiab zoo li nws yuav su su pa tsawv li no ces thaum no nws siav na yom. Thaum nws siav li no ces koj mam li muab nws hais npo tawm coj los tso rau cov hmoov uas maj phaub qhuav na yom. Thaum uas koj npo tawm kiag nws tseem kub kub na yom, ces koj cia li muab nws coj los do kiag rau cov hmoov no nws thiaj li nplaum yom. Thaum no mas nws tseem nplaum nplaum heev. Ces thaum koj muab nws coj los nphoo li no, do li no tag ces koj mam li muab tshem rau lub tais xwb os. Ces kuv cov qhob noom qe ncuav hau ces ua li no xwb na yom, ua yooj yooj yim li no xwb, tab sis ua tau nws qab qab kawg na yom, qab qab thiab nws muag muag koj cia ib hmos tag kis los nws tsis tawv na yom. Ces ua li no xwb os, koj mam li maj mam hau li no, hau ob peb zaug kom tag na yom. Ces thaum uas koj hau tag ces koj mam li muab nws do li no cia, ces koj mam li ho muab nws tshem rau ib lub tais, ces ua li no xwb yom, cov qe ncuav hau na. Ces ua tsaug uas nej pab los saib thiab os, yog hais tias muaj qhov twg kuv ho qhia nej ho tsis nkag siab no los sau ntawv rau hauv qab mam li los teb nej os, sib ntsib dua.